at Arwel Jones. Ti'n olew? Da, diolch. Ei da. So, be di dy ran di yn yr mudiad? Wel, is-gadeirydd ar lefel Cymru dwi eleni. Ei da. A dyn, beth sy'n digwydd yma heddiw? Mae'n weld yn brysur iawn. Oli, mae'n brysur fel arfer ar y llwyfan. Mae llawn hwyl a sbri wastad. A mae hyn yn cael cyfle i'r aelodau dangos i faint mor creadigol maen nhw'n gallu fod, a maen nhw'n gwisgo aelod hŷn neu arweinydd y clwb lan fel rwy bopstar o'r gorffennol, felly mae'n dipyn o waith neu mas pwy yw ambell un, a mae lot o waith caled yn mynd mlaen. Yndi tad, o'n i'n gweld rai i weld yn dachod fatha rei popstars da ni'n gwybod amdan, ond mae'n weld fatha, maen nhw'n grill yn ni, maen nhw'n weld yn cael hwyl yn ni. Oli, mae'r safon yn uchel iawn, ac wrth gwrs mae'n mynd i'n dathlu 80, felly ni'n mynd nôl i gael ffinos seren o'r pob degawd os gallwn ni ar y llwyfan yma. So felly mae hwn yn adag pwysig iawn gan bod o'n ddathliad yr mudiad yn dydi? Oli, mae'n bwysig iawn, ni wedi symud mlaen lot ers y dachrau ac ni'n cadw i ddatblygu, ond mae'r gwreiddiau dal yr un peth i ddatblygu sgiliau pobl ifanc ac i wneud yn well pobl yng Nghyfan Gwlad. A byddech chi'n gweld sy'n bwysig o fewn y clybiau ffermwyr ifanc? Ydy o yn golygu bod yna ddyfodol i ni fel bod yna ffermwyr ifanc i'r dyfodol? Oli, mae ffermwyr ifanc i'r dyfodol, mae'n creu dyfodol i'r Cefn Gwlad ac hefyd dyfodol i'r iaith Gymraeg yn wledig i ni fudiad dwyieithog, ac mae lot fawr o Gymraeg yn y mudiadau nawr yn y siroedd falle sy'n fwy Saesneg pan hyn ni'n feddwl amdanyn nhw. Ie, tad. A da chi'n gweld bod hynny mynd i fod yn bwysig iawn i da ni'r dyfodol ynddi? Odi, wrth gwrs, pobl ifanc yw'r dyfodol, wrth gwrs, a mae pobl ifanc yn bolon am newid, ac yn y cyfnod i ni nawr, mae newid yn bwysig, a mae'r hwyl a bwrlwm y mudiad yn cynnal cymunedau cyfan. Yndi, ac i rai adre, alla bod nhw'n meddwl, wel, sut mae gwisgo fyny fel popstar o'r 80au yn mynd at ffarmio felly, ond mae'n siŵr cyfuno pawb at ei gilydd ydy o, mae'n siŵr. Cyfuno pawb at ei gilydd, ac wrth gwrs, mae marchnata'n cynnyrch ni'n mynd i fod yn bwysig iawn yn y blynyddoedd sydd i ddod, ac i wneud hynny mae rhaid i fod yn greadigol ac yn wahanol, ac mae hyn yn tynnu'r creadigol na allan o'n aelodau ni ac yn gweld, ond hefyd nid ffermwyr yw'n aelodau ni gyd, ond bobl ifanc sy'n byw yng Nghyfan Gwlad a sy'n mwynhau a byw yng Nghyfan Gwlad a gweithio fyny. Wel, un beth na'i gofio wan pan dwi'n mynd i'r mart nesau werth ywyn, ella na'i wisgo fyny o Madonna. Wel, ie, pwy a wyr? Ella na'i darwyn fyny ywyn, ie. Gret, diolch o ti.